Nanaam goor fu rew a tontoora, nqasir jegee njiriño, a fuuxanaam ta fuuxtino yaay, nqasir jegee njiriño. O feso lene o nanga mangiida, wañanaam faley toore cokanaam jale, yaam oxe na jala tiima, oxe na coowa rek wene xana andiral. Joël o favori roog som, owe na coowa o faño tontoor fa den. Alliance favori roog rek, to ando faño fe rooga ñaamane. Me yaay boy wondooxidan yaay ke fañ we mbugna kaaga jeg ke. O na jeema xuuɗate sar xa ɗek fa ɓoɓu som, ten o xotta teen. O na jeema xuupu yokiid, xano fakit lanqan maago laace kene. Alliance favori roog rek, to ando faño fe rooga ñaamane. Pamboot favori roog som, baro tontoox coow defa xen calel. Alliance favori roog rek. 22h22 minutes na Zik FM 89.7, Joël Mbot Sarr Marie Ndoukou. Dey ma woyal leen fecal leen. Ta lay ten koy xa ɗelma xa njeg na o njiriñ i mbar itam o kiin o kiin nena wastin yiif a paax a paax. Fansi. Yaam itam o ɗeetangaan daanaka yaqir ne mayata to jege o njiriñ. Me yaay boy ke xewna doya waar. To itam gimame wiin ke da ndeerna ngir ta jof a paam ngela waay fok da mbokatoor. Meroona xembana. Ndaa itam o kiin o kiin o jaɓo jega ta a keen ceek to lalta itam ke refna no wo. Mbeca mbeco ngoor. Donte koy o kiigim o maak oxa Ousmane Faye Oussou Ndiola layan no kiin ka niɓaan, ndaa ke itam ke wiin we mbageerna ngaajir yaam ga mbogin no kiin o kiin o saarole jegoona ta rek o xooxangaan rooga wa fi ka jam. I lay ana nuun nene tening fa nay inoortina ta ref la diva sereer da andelo itam no me refna réseaux sociaux ke moƴta TikTok da ñoowɗata cosaan sereer, yaam itam ka i leyan mi fo Mbay Kalom mboolem oxu i nguran radio le meke moƴta émission in ka refa andoona yee i nga'a ye a jega a keen no ke refna cosaan sereer, yaam gannaaw roog itam kaaga taxu i moofo meen. Ten taxu itam i mbosooxo ndalnin a foga ten ka ta waaja samedi a kar roog a yoonanga ten xan i ngartan o muukandong nen émission ne, ndaa i mbuga njeetaay fo ten en tant que o ndeɓandong ke moƴuna ɓisiid kamane xan i ndalno ten itam no téléphone ne o nan ne Fimela Sarr Diakou andin, ndaa itam ngaru mermane a gonum radio le a felanga roog den fop xan i ndaawa den no ɓaak ole, ndaa i eeto ndal no xe moofna jasnoor fo in bo ƴut yare jam tewoxe Diagne. Ngirop Aline Badara simna xom. Joka njal a paax. Simna Mbay Kalem nuun fop. Jega ɗaay mak ɗokaat fa nuun mek radio le xaye. Naaga yo, a koom ko welti u ndaa xaye wo i ndalna. Ndaa xaye moom mi yo. Alors la diva o ndeɓandong machallah anda me no xa kiid Mbay xaƴi tooñ a jeg a jeki a ga'el kam réseau ke inuna a ref ka andoona xane ñoowɗat cosaan sereer o kum inspirer ong no kene? Wa ke taxna koy refe lakas, juste kam ga ye normalement TikTok fe instant nene fop owey teen to in it i mbara mbaago mbog. Yem rokuma yit a felangam koy ret bois fo lakas, nda kam preferer jang bois xooxes to yit xot sereer ne leya sereer pour yit commencement koy kam conseiller ogu xa caxa tooga xe. No. Kaaga etaan. Moƴaxam den etaan. I. Fi o vidéo leŋ a mboɓ ne a mbugin te ke fi rek. We xaƴim continuer. Continuer at koy. D'accord. Kaaga ɓisiiden. D'accord, alors est ce que départ ke yaac e ɗomo ndik wala xalaat a ye bon peut être me fadidoona ten xane ndax cung ano no eetaan ke ye sogoona roka ta? Non, cung irum koy, cung irum peut être neke moom wax deg sant Yàlla, mais cung irum moom parce que anda ye meke moom surtout ma ka fina cadre réseaux sociaux ka yaaco ɗom, surtout ma sereer we ga may ke de mbaña. Moment naga and naye xa vidéo ga partager el kama groupe ke, o kiino kiin xana leya doléance um to an kiramo yo a juger am a fanga o pogof fa ten parfois ga siis wa jege xu xoye vocal axe mu refna wiin we ngoyaxam wa ando naye sax gijogaam o nana den ngaƴyo o ndeɓonge nuun te xaƴ TikTok fe bilay a kalamé a mu refeer na ndeysaan ndaɗik xooxa rek yes a roka nga a ga angaam rek a xooy téléphone a mi xaƴi TikTok fe. Parce que risque ke ga may kamane leeg leeg nangiro xalata sax xet fo o ɓiyo ngoor sereer wala o lakas te ɓisidong problème, yaam leeg leeg kanu yooɓo leya tem ka ando naye a soɓanga o andir fo Mbay Kalom wamo dam mi ABD ye peut être Mbay Kalom feke te leyu a mi mbires pour te waago ley no réseau ke, parce que kanu leya nduqayo o kiin. Est ce que aussi kene nu nange ngaƴtan yiif no saaxo laaga? Ne ñaka parce que programme mayu o retanga ma tak xa ca a kooraxe rek a ngetanga fo rek ga leyame xaƴi in xaƴi xa ca a kooraxe. Chaque jour retam bo benn moment kam xaƴata fule, fiyata vidéo, mais après den ɓaatino mana axina pour xa taxu fiyatiro vidéo, ndako commencer atin. Kum tax o xaƴin ke da leyogonga wala ko ga'u lakas? Parce que i instant neke moom, machallah, in way sant a coté lene a paax, parce que xa ca a kooraxe ndiiki mayu teen, ndiiki ga nanite ata civilisé, mais avant a nqawoogu de. Ka i ndetoogu programme, bilay a TikTok saxe ñoxorel maaga rek, ten xaƴatu koy. D'accord, jege problème. En tout cas, ka i xaƴ ka fulango dallu wo ndik file ko sogo fadida i yoono fo oxe refna Ameth Dione nan gilwin Mbay Kalom waga wajaful le temps que itam i mbadna fula Fimela filek waxtu ke in mboge to ka waro xesa jalik. I mbadna fulin, i pare anga i sogo continuer fo jetaay le. Groupe Galaxy du Djegem, Ahmed Dione. Freezing Record. Oh my God, on the beat. Kay ñu seeti, kay ñu seeti, kay ñu seeti góor bu baax bu mun a yër ma. Bay ko denee ne xale bu ñuy gën daaneel moom. May sa doom, may ko góor bu baax bu mun a yër góor. Ngar yo idetik, ngar yo idetik, ngar yo idetik, o tewo ma waga jambin bay ngor de kate o ɓiyo ngor kayoɓe o nataka take o baax ta waga jambin. Tata Lola, Tata Lola, Tata Lola yam kaduluka. Iminogu me barolola, umnohidolok tomunya kambinu koro. Ndakaru Njaayo jal Joob Sangamaru, Ndakaru Njaay refe mujan koy ndogu alal re atolax mosel gore e ndogu tanu katutal e jarax ley muje ndogu baba ñaana yaaya ñaana gawul we njiina atagana mondogu tolax refe ngeyna kayaranga o gat mbina umnoxi dolowa o muña kambin no korof. Kay ñu seeti, kay ñu seeti, kay ñu seeti góor bu baax bu mun a yër góor. Bay ngo denee na xale bu jigéen daa neex lool. May sa doom, may ko góor bu baax bu mun a yër góor. Ngar yo idetik, ngar yo idetik, ngar yo idetik, o tewo ma waga jambin bay ngor de kate o ɓiyo ngor kayoɓe o nataka take o baax ta waga jambin. Tata Lola, Tata Lola, Tata Lola yam kaduluka. Iminogu me barolola, umnohidolok tomunya kambinu koro. Is ngor ne kambin ne na tola halil ndogu a jekka ken mbin ne na tola halil ndogu rogo hayde ba baba howa kaaf ge mbarke a njuurtel lo ndogo mosu.